2002-ӕм 2021 азтӕн ӕркастӕуыд рӕзгӕ фӕлтӕрты монон хъомылады фӕдыл паддзахадон программӕмӕ. Ахуырады ӕмӕ зонады фӕдыл парламентон комитеты снысангонд ӕрцыд ацы иунӕг фарстӕн. Комитеты сӕргълӕууӕг Уӕрӕгаты Иналы информацийы бындурыл программӕ фыццаг рады здӕхт у рӕзгӕ фӕлтӕрты хсӕн патриотикон национ культурӕ, аивад, монон духовон хъомылад, куыстуарзондзинад ӕмӕ ӕндӕр ӕвӕрццаг миниуджытӕм цайдагъ кӕнынмӕ. Основными исполнителями программы являются Министерство образования и науки Республики Южная Осетия, Министерство культуры Южной Осетии, Юго-Осетинский государственный университет имени Тибилова, Государственный комитет информации и печати Республики Южная Осетия и Комитет по молодежной политике, спорту и туризму Республики Южная Осетия. Ахуырады министр Гасситы Натали лӕмбынӕг ӕрдзырдта, дыууӕ азы дӕргъы программӕйы фӕлгӕтты цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕн цавӕр уыдзӕн сӕ ахъаз, уый. Программӕйы нысангонд цӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр, кӕцытӕ хардзгонд цӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон ифтонггӕрзтӕн, уыцы нымӕцы чингуыты ӕмбырдгӕндтӕн, аудио ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕн, афтӕ ма юбилейон датӕтӕм ӕмӕ паддзахадон мадзӕлттӕм тематикон ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кӕнынӕн. Программа является практически продолжением той программы, которая уже дошла к своему завершению в истекшем году. Поэтому я думаю, что по своей структуре, по своему представлению она идентична предыдущей программе. Я думаю, вы ознакомились с паспортом программы, в котором прописаны все выходные данные. Здесь предлагается определить заказчиков. Основными исполнителями программы, как сказал Инал Дмитриевич, являются несколько министерств и комитет по молодежной политике, университет. Здесь четко определены задачи программы, то есть те задачи, которые мы все перед собой поставим, мы ставим. Здесь прописаны ожидаемые конечные результаты. Естественно, все, что мы прописываем в паспорте программы, мы в течение действия всей программы будем добиваться и приходить к этим результатам. Объемы и источники финансирования мероприятия также прописаны и расписаны по годам. Они здесь представлены обобщенно, то есть не по министерствам, а та сумма, которая выделяется на тот или иной год. Мы хотели бы сегодня выйти с предложением, так как у нас форс-мажор во всем мире, скажем так. Естественно, те суммы, которые прописывались, они были связаны с предыдущим периодом. То по согласованию с Министерством финансов, устному согласованию, мы бы хотели часть мероприятий перенести на следующий год. По той простой причине, что пока программа будет принята, пока будет она запущена, очень много мероприятий мы просто упустим. И это будет считаться как невыполнение. Программӕ у уӕрӕх ӕмӕ зӕгъӕн ис дзаджджын. Республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ дзы ӕмхуызонӕй сты хайджын. Комитеты куысты хайад иста культурӕйы министр Зассеты Жанна. Уый йӕхирдыгӕй фӕнысан кодта, программӕмӕ йӕ дӕлбарвӕг министрад цы мадзӕлттӕ бахаста, уыдон. Историон ӕмӕ национ бынтӕ бахъахъхъӕнын, рӕзгӕ фӕлтӕрты сӕм аудгӕ ахастмӕ цайдагъ кӕнын, банымадта вазыгджын къахдзӕфыл. Аккаг фидӕн хъомыл кӕнынӕн, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн домдӕуы ӕвӕрццаг цӕвиттон ӕвдисын. Мы получаем уже для работы человека, ребенка. И мы хотим в этом ребенке разбудить человека большого, человечность, и хотим сделать, чтобы он чувствовал себя ответственным за судьбу края, за судьбу Отечества и за судьбу родителей. Я хотела бы сказать, что в прошлом году у нас тоже была интересная программа. Это и встречи, это и создание единого культурного центра по обычаям, традициям осетинского народа. Мы программу свою назвали «Ирон ӕгъдау», и поэтому мы максимально постарались, что смогли. Это и распечатали специальные памятки для того, как себя вести, потому что это очень важно. Во второй школе в свое время была группа, которая занималась как раз именно продвижением идеи Ирон ӕгъдау. И я была членом этой детской организации. И мы видели, насколько разнится та мораль, которая написана в книге Ирон ӕгъдау, и что было на самом деле. Мы максимально попробовали совместить и примкнуть друг к другу эти правила, пока у нас этого не получилось. Они видят, что хистӕр бонумӕ баназуй, кӕстӕртӕ бодынч хистӕрты цур. И для нас это как раз та проблема, над которой мы хотим доработать ее. И, может быть, одно поколение, которое потом само будет кого-то учить, мы сможем получить. Мы в этом году, благодаря вот нашим совместным заседаниям, создали Академию нравственности. Мы назвали так эту программу параллельно, значит, работе, которая проводится в Министерстве образования и науки. Пусть вас не удивляет, что эта программа называется Академия нравственности. Мы хотим дать возможность научить ребенка, восьмиклассника, ученика 10 класса, учащегося музыкального училища, художественного училища. Я очень хочу, чтобы они, получив образование по культуре, по ирон ӕгъдау, могли говорить, что у них есть академическое образование. Конечно, мы им дипломы такие не будем выдавать, но мы хотим научить парня, наших детей, чтобы он знал, как себя вести. Парламентон комитеты сӕрдары хӕдивӕг адӕмон ахуыргӕнӕг Уалыты Роза рӕгъмӕ рахаста фӕндзӕм скъолайы ныридӕгӕн дӕр цы стыр куыст цӕуы, уый. Уыдоны хсӕн равдыстытӕ, экологион акцитӕ, культурон мадзӕлттӕ. Фӕлӕ иууыл сӕйрагдӕрыл банымадта хистӕрты, уӕлдайдӕр та ныййарджытӕ цы цӕвиттон ӕвдисынц сӕ кӕстӕртӕн, уый. Я непосредственный участник этого духовно-нравственного воспитания. И я знаю, что духовно-нравственное воспитание в Южной Осетии на должном уровне в связи с воспитанием подрастающего поколения. Если есть какие-то промашки и это огромная армия учащихся, которые смотрят нам в глаза, и в наших вот в лицах они видят, может быть, родители как видят свое отражение, так и ученики. Иногда говорят так, что ученики копия потом бывают своих учителей, классных руководителей. Но я бы внесла предложение воспитать наше старшее поколение, их отцов и их матерей. Если ребенок дома не знает, как себя вести и как ведет себя папа за столом со своими родственниками, соседями, громко, невзирая ни на что, там есть взрослая бабушка или же взрослая, и если ребенок подходит, ученик 5-6 класса, и говорит, папа, что он может? Потом он все время вот смотрит внимательно и думает, Господи, там такое отношение, а здесь посмотрите, какие мероприятия. Работать тяжело, очень тяжело. И когда не ценят, а контролировать тоже тяжело. И когда не ценят, втройне тяжелее все это видеть. Мы, маленький народ, все друг друга знаем. Как говорится, как облупленных. Но когда в школе, я пока на примере 5-й школы скажу, когда в одной школе, вот в такой школе проводятся такие мероприятия, и дети, пока в начальной школе, духовно-нравственное воспитание. Так или иначе, вы нам спускаете свои. И дети, эти предметники так выполняют свои обязанности, что иногда я думаю, Господи, кого мы воспитываем? Это же художники, это архитекторы. И специально времена года в коридоре устраиваются выставки. Но такая работа мелкая, просто вы даже не представляете. Дети сами на уроках это делают. Поэтому я говорю, давайте так, духовно-нравственное воспитание, спасибо вам. Ну давайте обернемся на взрослых, обернемся и скажем, а мы на своем должном уровне, мы какой пример подаем своим детям? Программамӕ уӕд фарстатӕ дӕр фӕндон бахастад баиу кӕнын программӕйы цы ӕнгӕс пункттӕ ис, уыдон. Ӕввахс рӕстӕджы парламенты президиум программӕмӕ ӕркӕсдзӕн уӕрӕхдӕрӕй. Куыд зонӕм, паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон ныстуан адӕм ӕмӕ закъондӕттӕг органмӕ фылдӕр бӕрцӕй ӕнцой кодта социалон фарстатыл. Ныридӕгӕн куыст цӕуы бирӕсывӕллонджын бинонтӕй скъолайы кары чи ис, уыдонӕн иугай мин сумтӕ фидыныл. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады фӕдыл парламентон комитет йӕ боны фӕткмӕ рахаста адӕм, ома бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ тымбыл кӕнынимӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон. Много нареканий, много вопросов в парламенте бывают. Люди ходят, спрашивают, как это будет, как выдается, как будет выдаваться. Мы много раз слышим, что есть определенные директивы, так сказать, ну, законы, подзаконные акты, положения, по которым выдаются вот эти детские пособия. Но, к сожалению, иногда неправильно все это толкуется. Толкование закона – это только прерогатива парламента. Но слышим такие вопросы, что четко, если даже четко есть, например, определены документация, определена документация, которая должна, например, предоставляться на своих детей, то некоторые, можно сказать, чиновники позволяют себе дополнительные какие-то документы. Просить у родителей какие-то дополнительные документы, хотя они не прописаны ни в одном документе. Это первое. Второе, то есть я слышу их вот от социальных работников, что кто-то мне сказал устно, кто-то чидер автозахта, чидер автозахта. Я думаю, что такие эксцессы не должны допускаться. Если четко все прописано, тогда надо исходить из документации. И если чего-то не хватает, я бы вас выслушал, может быть, вам чего-то, например, там, вы бы пожелали там, еще какой-то документ, или, может быть, соберемся и обозначим какие-то документы, может, вообще не нужны, чтобы лишний раз не напрягать население, и чтобы они не бегали по всем инстанциям и не собирали те документы, которые на самом деле, может быть, и не нужны. А может быть, для вас, вот как для социальных работников, есть такие документы, которые, например, вы пожелали видеть их, чтобы они действительно подтверждали тот или другой статус ребенка или гражданина. И вот я бы начал, например, с того, что я не то что услышал, а увидел ту документацию, как, например, на это 1000 рублей. Сейчас уже начали просить и гражданство у детей, хотя по нашему основному закону о гражданстве, если отец и мать являются гражданами республики, то они автоматически, дети, являются гражданами. А я слышу, что у некоторых социальные работники требуют еще и какого-то непонятного, какой-то непонятной корочки на гражданство. Если отец и мать являются гражданами, о каком гражданстве еще ребенка может идти речь? Потому что четко и ясно в нашем законе прописано, что ребенок автоматически становится гражданином Республики Южная Осетия. Социалон политика ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл министры хӕдивӕджы информацийы бындурыл уӕлӕмхас документтӕ ӕрдомдӕуы ныййарджытӕй, кӕд ӕмӕ сӕм сӕвзӕры дызӕрдыгдзинад. Уый сӕйраджыдӕр хауы ӕмбӕстагдзинад бӕлвырдгӕнӕн документтӕм. Возникло на самом деле, как вы уже отметили, очень много вопросов, очень много непонятных моментов. Когда мы направляли проект порядка, нами был отмечен пункт по аналогии выплат пособий на детей. Один из пунктов гласит предоставление справки о подтверждении неполучения за пределами Республики Южная Осетия пособий. Этот пункт, конечно, правительство посчитало нужным убрать, потому что президент подразумевал выплаты по 1000 рублей на всех детей, независимо от рождения, независимо от получения пособий, от места получения пособий. Безусловно, мы все согласились. 5 июня в Министерстве здравоохранения было устроено совещание для всех абсолютно представителей отделов соцзащиты населения республики. И были даны разъяснения по всем абсолютно пунктам указа прежде всего, а потом, конечно же, и порядка. Георгий Феликсович, по-моему, прошелся прям по запятой. Мы разобрали, по запятой мы разобрали и указ, и порядок. Насколько было ясно уже в конце совещания, вопросы были все разъяснены. Очень много было вопросов у специалистов, которые назначают эти выплаты. Но к концу совещания уже были расставлены все точки. Но, как вы отметили, Александр Михайлович, требуют так называемую корочку в тех случаях, когда возникают сомнения. Как указано в Конституции, есть небольшие нюансы, и, наверное, можно понять наших работников тоже. Когда дети рождены в России, тоже они автоматически становятся гражданами, если у них оба родителя являются гражданами РЮКО. Да, независимо. Да. Не ӕмбӕстӕгтӕй фылдӕр бӕрцмӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинад кӕй ис, уый нысанӕн домдӕуы ныййарджытӕй, цӕмӕй бавдисой сывӕллӕтты пособитӕ ӕрмӕстдӕр иуырдыгӕй кӕй исынц, ахӕм гӕххӕтт. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатунайы информацийы бындурыл ахӕм информаци фӕдомынц сӕ цӕгаттаг коллегӕтӕ дӕр ӕмӕ арӕх ӕрӕрвитынц афтӕ хуынгӕ запрос дӕр. Даргъ справкӕтӕ хӕссынц, что цы нам прекращение сам нал исынц. Мӕ кӕд сӕм вопростӕ сывзӕр, уӕд та махмӕ запрос ӕрцӕуы, цымӕ уыцы адӕймаг уым исы ӕви нӕ. Кӕнӕм кӕнӕ не дилор. Мӕнӕ куыд дзуры дуӕрон дӕр дам исой. Нун дӕр фарстатӕ сывзӕры мӕнӕм рырвитынц ахӕм запростӕ. Комитет бахӕсдзӕн фӕндон, цӕмӕй сывӕллӕтты пособитӕ аразгӕ ныййарджытӕй мауал домдӕуа Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ма исынц пособитӕ ӕви нӕ ахӕм документ. Дывӕр ӕмбӕстагдзинад дӕтты уыцы бартӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн цы фиддонтӕ фысса, уыдон адӕм исой ӕмхуызон. Закондӕттӕг орган къуыри райдианы сессийы боны фӕткмӕ рахаста цалдӕр вазыгджын фарст. Се хсӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хсӕн ӕмкуыст кӕнынады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕнын. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бадзырды бындур у иумиаг тыхтӕй уӕлвӕткон уавӕртӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ иуварс кӕныны нысан. Президент Республики Южная Осетия Анатолий Бибилов вносит в парламент Республики Южная Осетия проект закона о ратификации соглашения между правительством Республики Южная Осетия и правительством Луганской Народной Республики о сотрудничестве в области предупреждения и ликвидации чрезвычайной ситуации, подписано в городе Цхинвале 4 октября 2019 года. Все сопроводительные документы прилагаются. Контрольно-правовым управлением имеется заключение. Уважаемые коллеги, прошу одобрить данный законопроект и проголосовать. Иумиаг разыдзинадӕй бадзырд ӕрцыд ратификацигонд. Дарддӕр не мбӕстӕгты ӕнӕниздзинады аудын ӕмӕ хъахъхъӕныны фӕдыл закъоны 26-ӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Дзырд цӕуы паддзахадон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады организациты иумиагӕй министрады дӕлбар бакӕныныл. Куыд зонӕм, нырмӕ ацы системӕ нӕ уыд централизацигонд. Ома, ӕххӕстбӕрцӕй нӕ уыдысты ӕнӕниздзинады объекттӕ министрады къухдариуӕгады бын. Изменения такого характера. Внести в статью 26 об основах охраны здоровья граждан изменения, изложив пункт 2 части 3 в следующей редакции. Государственные организации здравоохранения. О чем это говорит? Не раз мы этот законопроект обсуждали и у нас на комитетах, и на президиуме. Полностью одобрение получили в комитете, и на президиуме. Говорит, изменения в этот закон говорят о том, чтобы централизировать, так сказать, районные, региональные учреждения здравоохранения. Это бы улучшило, на самом деле, качество медицинского обслуживания, кадровые вопросы легче было бы решать. И на самом деле все эти учреждения были бы под контролем Министерства здравоохранения. Как вы знаете, на данный момент они подчиняются главам администрации. Я не могу сказать, что они не справляются, главы администрации, но нам кажется, мне лично кажется, что они должны быть подведомственны именно Министерству здравоохранения, чтобы именно контролировать качество оказания медицинской помощи и другие серьезные насущные проблемы, как и само по себе снабжение организации лекарственными препаратами и медицинскими изделиями, и также кадровые вопросы, чтобы непосредственно контролировалась сама квалификация врачей, медперсонала и другие серьезные вопросы. Законопроект ист ӕрцыд иумиаг разыдзинадӕй. Ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд паддзахады сӕйраг финансон документмӕ дӕр. Хӕбӕлаты Аза депутатон корпусӕн сарӕзта лӕмбынӕг информаци. Нам необходимо отразить остатки средств финансовой помощи на соцэкоразвитие Республики Южная Осетия, которые были предоставлены по решениям межправкомиссии, соответственно, и в соответствии со статьей 8 на те же цели, на которые они были направлены. Как вы помните, уважаемые коллеги, в первых поправках к нашему закону о госбюджете остатки инвестиционной программы уже были перенесены. Сейчас мы перенесем те суммы, которые остались по соцразвитию. Это сумма 260 миллионов 370 тысяч 770 рублей, из которых 92 миллиона 680 тысяч – это средства на содержание вновь объекта в рамках инвестпрограммы 2015-2017 года. Необходимость настоящего законопроекта также обусловлена тем, что уже получены согласования по сметам, по содержанию ИКЦ, которые, вы знаете, существует в Южной Осетии, и кроме того, соглашение о повышении денежного довольствия, поэтапное повышение материально-технического обеспечения и, кроме того, социальных гарантий работников сотрудников органов внутренних дел Республики Южная Осетия. Вот эти все суммы теперь уже поставлены как расходы по ГПС, соответственно, перераспределены. И третье направление, это, как вы знаете, у нас также действует соглашение о софинансировании повышения заработной платы, поэтапном повышении заработной платы на основании договора также от 2015 года. И, соответственно, точно так же сумма 720 миллионов, она снята с Министерства финансов и разнесена по тем главным распорядителям бюджетных средств, которые имеют в подведомстве соответствующие структуры, на которые распространяется это софинансирование повышения заработной платы. Бахӕсгӕ ивӕндзинӕдтӕ развӕлгъау бакуыстгонд ӕрцыдысты комитет ӕмӕ президиумы рӕстӕджы, уымӕ гӕсгӕ сессийы рӕстӕджы райстой парламентариты разыдзинад. Парламент Республики Южная Осетия постановляет принять закон Республики Южная Осетия о внесении изменений в закон о государственном бюджете на 2020 год, направить настоящий закон президенту Республики Южная Осетия для подписания и опубликования. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Сергеевич Таттаев. Уый хыгъд депутатон корпус не сразы радон фарстыл, кӕцы хауд бюджетон арӕзтад ӕмӕ бюджетон классификацийы фӕдыл законы проекты 45-ӕм статьямӕ. Дзырд цӕуы бюджеты фӕрӕзтӕй йӕ 5% президентон резервон фонд ӕмӕ 3% та хицауады фонд саразыны гӕнӕнтыл. На данный момент резервные фонды президента и правительства составляют 1%, и увеличение их планируется представленным проектом закона до 5% и до 3% соответственно. У многих депутатов парламента данный проект закона вызвал неоднозначное мнение. И здесь хочется особо отметить, что законом Республики Южная Осетия об основах бюджетного устройства и бюджетного процесса, а именно частью 8 статьи 45 указано, что отчет об исполнении, о расходовании этих бюджетных средств, он предоставляется ежеквартально и ежегодно с отчетом об исполнении бюджета в парламент. То есть у всех депутатов есть возможность ознакомиться с тем, как эти средства резервного фонда, они используются. То есть нету никакой возможности неправомерного использования средств данных резервных фондов. Особо хочется отметить, что на данный момент медицинские работники, которые находятся и работают в так называемой красной зоне, они получают дополнительные стимулирующие дополнительные выплаты тоже за счет вот этих резервных фондов. То есть, в частности, сейчас они получат дополнительные выплаты за счет резервного фонда правительства. Хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн парламентариты фылдӕр бӕрц схъӕлӕс кодтой законы проекты ивындзинӕдты ныхмӕ. Ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд фиддонты фӕдыл кодексы фыццаг хаймӕ. Ацы фарст дӕр сессимӕ рахаста бюджет ӕмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ. Йӕ бындур у коронавирусы рӕстӕджы цы уавӕр сывзӕрд, уым балӕууын юридикон гоймӕгты, индивидуалон амалиуӕггӕнджыты ӕмӕ организацитӕй ӕфхӕрд чи баййӕфта, уыдоны нцой. Основной целью данного проекта закона является содействие наиболее пострадавшим отраслям экономики, юридическим лицам, индивидуальным предпринимателям, организациям, которые в соответствии с указом президента о утверждении нерабочих мест, которые были с 8 апреля в связи с распространением коронавируса, были установлены указом президента. В связи с этим очень многие индивидуальные предприниматели и юридические лица оказались в непростой ситуации. Здесь хочется отметить, что была возможность декларирования данными объектами правоотношений, на которых распространяются нормы представленного проекта закона. Хочется также отметить, что несмотря на исход голосования депутатов, президентом будет сделано все возможное для того, чтобы оказать помощь данным лицам, на которых распространяется действие настоящего проекта закона. Законы проекты ивындзинӕдтӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта бюджет ӕмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ. Проект закона о внесении изменений в часть 1 Налогового кодекса Республики Южная Осетия, внесенный в парламент президентом республики, после многочисленных обсуждений и рассмотрения на заседании президиума вынесен на сессию парламента. Меры, предусмотренные законопроектом, безусловно, направлены на оказание поддержки тем предпринимателям и организациям, которым был нанесен определенный ущерб сложившейся эпидемиологической обстановкой. Поэтому Мы считаем, что законопроект полностью отвечает этой задаче и предлагаем его принять. Фылдӕр хъӕлӕстӕ ист ӕрцыдысты бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Экономикӕ чысыл амалиуӕгады ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитет дӕр дыууӕ закъоны проект бавдыста райсынмӕ. Фыццаг, 2002 азы паддзахадон контроль ӕххӕст ӕмӕ организаци кӕныны фӕдыл закъоны проект. Дзырд цӕуы хицауадӕн рӕстӕгмӕ уӕлӕмхас бартӕ раттыныл ныртӕккӕ вирусон инфекцийы рӕстӕджы. На ваше рассмотрение выносится проект закона Республики Южная Осетия об особенностях организации и осуществления видов государственного контроля и надзора в 2020 году. Законопроект разработан и представлен в парламент президентом республики. К законопроекту имеется весь пакет сопроводительных документов, в том числе пояснительная записка и финансово-экономическое обоснование. Также имеется заключение контрольно-правового управления парламента. Правовое управление парламента не имеет замечаний к законопроекту. Законопроект роздан парламентским комитетам и всем депутатам. Комитетом изучен законопроект. Необходимость разработки законопроекта об особенностях организации осуществления видов государственного контроля надзора в 2020 году обусловлена тем, что принятие законопроекта позволит правительству установить временные на период 2020 года дополнительные полномочия, направленные на обеспечение защиты здоровья населения, в частности на противодействие распространению новой коронавирусной инфекции COVID-19 в Республике Южная Осетия, поддержку и соблюдение законных интересов субъектов предпринимательской и иной экономической деятельности. Также законопроект дает возможность установить решение правительства Республики Южная Осетия особенности организации осуществления государственного контроля в отношении юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. Уважаемые коллеги, исходя из вышеизложенного, прошу вас проголосовать за данный законопроект. Дыккаг закъоны проект льготӕйон кредитты фонд куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый фӕдыл. Дыууӕ закъоны проектыл дӕр парламентаритӕ сразы сты фылдӕрбӕрцӕй. Сессийы боны фӕткӕй дарддӕр ма парламентаритӕ ӕркастысты уӕлӕмхас фарстытӕм дӕр. Фарсты вӕрд ӕрцыд нӕ медицинон кусджытӕн пандемияйы рӕстӕджы уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ бафидыныл. Сессийы куысты хайад иста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгий. Йӕ информацийы бындурыл афтӕ хуынгӕ сырх зонӕйы чи куыста, уыцы медицинон кусджытӕй алкӕмӕ дӕр ӕркӕсдзысты индивидуалонӕй республикӕйы финансон уавӕрӕй хатдзӕгтӕ аразгӕ. Президент ӕмӕ хицауады резервон фондтӕ фӕфылдӕр кӕныныл депутатон корпус фылдӕр бӕрцӕй кӕй не сразы сты, ууыл акцент сӕвӕрдта президенты хӕсбарджы минӕвар парламенты Куымӕридтаты Аннӕ. Зӕгъгӕ, ацы фондтӕй ист цыдысты медицинон кусджытӕн уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ, фӕлӕ хъыгагӕн парламентаритӕ нӕ райстой. К большому сожалению, такого вопроса, наверное, не стояло бы, если бы сегодняшний проект закона об увеличении резервных фондов президента и правительства был принят. На данный момент мы не знаем, как долго этих денег будет хватать и на те стимулирующие выплаты, которые должны осуществляться медицинским работникам, а также, как вы знаете, указ президента, который регламентирует выделение вот этих средств из бюджетного фонда, там есть целый перечень установленный. И вот, к большому сожалению, на все эти мероприятия, социально значимые, мы не можем сейчас гарантировать. Безусловно, президентом эти деньги и Министерством финансов эти средства будут изыскиваться, это в любом случае. Но на данном этапе мы пока видим, что перед президентом, исполнительной властью и непосредственно министром финансов сейчас стоит большая преграда в части, касающейся того, что средства вот этих бюджет резервных фондов, он не был увеличен. Это большая преграда для осуществления исполнительной властью своей деятельности. И вот к этой деятельности в дальнейшем и предъявляются претензии парламентом. Сессийы куысты ма дзырд цыд ӕндӕр фарстытыл дӕр.